48 Karamchara Assembly ni bisingo khopjak, tini o jaga Romesh Dangsu Para. Hwnkhe o jaga o onek din agini simino chwng khnakha, uaisa bo chwng phai kok sai thanglaikha, emonki chwng 2023 Assembly election ni swkang bo haino o jaga o ani logi song bo Garuba, ani bwrwi bo Dangsuba, hwnkha khe emonki obo bongni achaimani jaga, bongni achaimani ha. O jaga o phaiwi ani swkang borok kok salai phuru sakha, borokni kunu dabi kwrwi tongmani, tamo hwnkha khe nokni borokno borok nailaino vote rilaimani, hai phano ang le prochar khai thangnai ba. Ang prochar khai phuru borokno kok rijak, chwng election paimani yagulo, chwng MLA swnamwi tubumani yagulo, chwng o jaga mai khopsa, chwng pal khe mililai, chini kamini borok bai, o Romesh Dangsuni parani borok bai, chwng mai khopsa chalainai, kaham hamya, suk duk ni kok bujilainai, o jagani nini twi, lama, nini pherang, bebak nino chwng naikol lainai hinwi salaimani jaga o. Ang aboni yagulo nainaikha, chini Tipra Motha o to kuno system mani manwi to kwrwi khano. Ek somoyo tabuk norok nugwi tongo. O jaga kebo bai kebo chukilaimani kwrwi, kebo bai kebo manilaimani kwrwi. Tini dada song bo haino, chini babu song rok bo obo haino. Tini MLA nokni borok hwnwi malainani thangkha hwnkhe bui si kebengjak. Othocho buini para o visit khlailaio, bui bai thanglaio, buini oro wngkolaio, nailaio. Phiyaba nijini borokni thani o hwnkha hwnkhe kok sanani jora kwrwi kha. Tini abo ang samani kok ya, tini o nokni, o kamini, o achaimani jagani bini oroni bororokno o kok ma sakha. Ang bo bukumui wngwi jorao, kwbangma jorao no bini bagwi prochar khaijak jaga jagao. Kubui kok tini sanani thangkha hwnkha khe norok jotono sio je chini tabukni bortoman MLA no to MLA wngnani swkang kebo rajniti hapharo nukya khu. Thik ya diba? Rajniti hapharo kebo nukya khu. Phiya tini nini ani bini tai oro bebak tongnairokni sohojogita bai chwng bono MLA swnamwi rohorkha. Bono chwng bektigoto babe, bekti babe chwng tabukbo hamjago, agibo hamjago. Phiyaba bektino hamjago hinphano je samung chayano le chwngbo kaham sawi maya. Emonki o parao ang phainani se lasiwi tongmani, tangwi hinkhe election ni swkang ang borokno kok riwi kwlangjak. Ang obono tini kogobo ma sakha je mai chalainani abo kotor kok ya, mai chalainani jotoni nogono chalai mano. Phiyaba je kok rimani, a kokni dam, a kokni borom narwknani abo se kotor kok. Tini mai khopsa chanani bagwi ponta ang nono naisingwi 20 family. 20 family chwng Tipra Motha yakarwi BJP ni bana romkhata, 55 voter tongo. Bo kami amo? Ramesh Dangsu Para, Bortala VC. Nwng naharmung tamo? Chini naharmung tamo? Chwngno je sorkar phai phano chwngno naiya, aboni bagwi tei chwng BJP o logi rikha ta. O jaga to, karon chini para o kichu bidyut ni somosya, twi ni somosya, lama ni somosya, aboni bagwi chwng jeno je chwngno obo hai sujog subida rwnai borokno chwng romkha ta. O MLA rok bai kok rok bo salaikha norok? Kok saphano bo bai malaina thangkhe bo nijeni borok se malaina bo jora riya, bini logi bini bodyguard rok chwngno kok sana bo jora riya, aboni bagwi karon chwngbo borok hwnwi se bwle, chwngbo lama kaham nango, current nango, twi nango, aboni bagwi chwng bono bo sai naikha, bo chwngno chini kok se kichu pata riya hwnkhe chini twi jekunu borok se sapung kam khai khe salsa mai chai mai tongo, kintu gontai gontai twi ma nwngo chwng. Twi ni somosya ek number. Happy Republic Day. Chini Luku Raida Sal, Bharat ha kotorni. O Luku Raida Salo chini hani je samung tang thangnairokno belai belai khe kha kaham, chwng borokni inspiration nawi chini Tiprasa, chini Tripurani joto lukurok chwng teibo thansa khe tongwi chini hano chwng kwrak khainani bagwi, chini dophano kuchuk karwnani bagwi chini jatiyo mung tongnai nangnai. Haino hai Happy Republic Day.